Good morning, aro sa jotono Borithang page o welcome. Ang Borithang page ni admin Leya. Ang basically Bangla hani, but ang tongo America o. To jotono Kokborok sanai ani takhuk bukhuk okra chakra no jotono aro sa welcome. To tini iro second time ni bai abar snow wngkha. To tini ang basically Riyang rinai kanai, ang Riyang rinai bo tongo ani dai kangsa. Ani office tini bondo, ei karone because America ni kaisa system wngkha de, jokhon snow klai, aipho school, college jito bondo tongo. Ang jehetu school o as a teacher hisebe profession o tongo, to jehetu school bondo, omoni bai ang tini nogo tongnai, to ang bwkha kakha je snow jehetu tongdo, emoni benefit lanani dorkar, benefit lanani dorkar hisebe ang khlaino reel banaino, tarpore wngkha de ei vlog no rwno, tarpore wngkha de tini snow klaikha hiye tini office bondo, kintu tini bono no pay khlainai bo, he. Ei jinista wngkha de America ni kwrwngsa jinis ang gam majao, ang count khlaina kha pura calendar o, omo wngkha de nini ei je nini bektigoto je ekta chuti tong, ei chuti wngkha de nini prai 3.5 sopta. Omoni bade je ei ekdin, tarpore snow day ni bai chuti tongo, tarpore wngkha de iro onekgula gira gira chuti tongo. O chuti ni bagwi hisebe count khai mani total wngkha de 2 mas twtwi bochoro chuti mano. Tar mane 12 mase no 2 mas ni bade aro 10 mase no continuous kam ma khlai doi dayo. To omolai tongo, omoni bade aro shonibar robibar bo kaje chuti tongo. To motamuti sani hinklai ang je profession o tong tabo, i profession wngkha de best, i dayo karon wngkha de emo jehetu chera rok bai link to, chera rok bai attached, o thani bagwi chera rok school ni wngani jehetu mane sorkar ni bai attached thani, sorkar chuti jokhon ro aipho chini bo chuti ma. So let's go. So finally ang ready wngkha. Tini ni ani theme wngkha de Riyang rinai. So basically black color ni upore ang focus rwkha. To nono rangsa tongwi ang ani pura look no phnuno je ang brai khlai tini ni Riyang rinai no kanjak. Hoito ba onekei samano je chwng risa no arai khlai riya. Imo true, but ang kisa difference khlai try khlai nai kha ple tini ni risa no, karon ang kisa jito kwsang chungjak to kubai kwsang sikao risa kwsang rwkhlai nujak lai hinwi, othani bagwi ang risa no bwchang rwkha. De ani chondrohar, poisa ni mala, tarpore iro wakhum, yak tongo, kanai kwrwngnai tongo. Ang imno America o phaimani agio, America o phaimani agio ang imno jito India ni collection khlai tubui phaimani, andai chondrohar kwrwngnai alada alada kothe kothe jati tongo, bangri bo kothe kothe tongo, wakhum, tarpore kopao rwnai bo jito. Imo kha de basically ani rinai Riyang, ang onek gam majao imno, because imo easy, khub gam nango, kanani bo comfort nango. Ang siya khub brai khlai ang tabo video banaino phataro onek snow. So finally ready wngpaikha. So let's go.